Obureeberezi bwa Ankole butandikire ehururu y'okuheereza obujanjabi ahabw'abaana abarikuba barwaire endwara ya kansa y'amaisho obwa busha okurabira omu Dokita Keith Waddell Foundation. Kandi eky'endwara nakyo nikirugiirira endwara neingana ki. Kwonka endwara ez'okushemeza amaisho, kansa y'abaana, all that ku bakwija batunga obuhwezi obwo ahabw'okuba through Dokita Keith kandi nikyo turikuteerera omuranga through Dokita Keith and his friends oku batairemu esente. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okwakiira Dokita Keith Waddell owaahindukire eky'okureeberaho omu nsi yoona arikuragurira n'okutendeka abashaho okuragurira abaana ba kansa y'amaisho kandi emirimo egi abaire naagikorera ah'eirwariro rya Ruharo Mission Hospital. Aheereire abaana fiizi hati nibahika haihi nka 300 abaheereire fiizi zoona fiizi zoona mbwenu arikubasapotinga batari abo abandi obundi abarikuheerezayo pocket money obundi abarikugurira eby'okukozesa kwonka abo ababaire naaheera fiizi akamuheera nk'omu siniya wani akahitsya nka yunivasite nari omu P1 akahika yunivasite. haihi 300. Dokita Keith aherize emyaka 61 omu Uganda nk'omushaho naagira ngu obukugu bw'abashaho abatendekire bwaherize kuhamirwa n'omuri Buraaya kandi naahiga okushagika foundation egi. Under him underwent this review by the UK Medical Research Council. Now you can't go higher than that for authority about research is good as research is bad. And our program here got them a golden report and was recommended as the model, the model to be followed in all similar circumstances. Bishop w'obureebezi bwa Ankole, Right Rev. Dokita Sheldon Mwesigwa asiimire emirimo ya Dokita Keith kandi ahigire okushagika foundation egi okugumizamu n'emirimo yaayo. Nituza kuteera n'omuranga abantu baije egyo Keith Waddell Foundation tutemu esente zibaase kuhwera abaana abatarikwebaasa. Abaana abatarikwebaasa ni baingi kandi nyowe nyenka abantu nibaguma nibampandiikira nitwenda obuhwezi nitwenda obuhwezi, obuhwezi tibukamaraga kwonka ekibiina nk'eki nikiza kuhwera abaana baingi omu maisho okwo. Dokita Keith Naahwera abaana abarikurenga omuri 300 abarwaire kansa y'amaisho arikubashashurira school fees okuruga omu primary mpaka baherize university kandi abamwe abaana abu yaatandikire okuragurira obwa hati nabo n'abashaho abakugu okuragurira endwara egi. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West.